Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los ntsib nej txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no. Vam thiab cia siab hais tias nej cov ua niam ua txiv, cov muam phauj yij laug, niam hlob txiv ntxawm, nej yuav npaj siab qeeb qees yuav npaj mloog kuv zaj dab neeg no thaum pib mus kom txog rau thaum xaus, thiab seb zaj dab neeg no ho yuav hais tau txaus ntshai npaum li cas thiab. Thaum ub xyoo 1982 ntawd, Vam Ntxawg nkawd khub niam txiv nkawd kuj ua lub neej los mus ntev niaj ntau xyoo lawm. Vam Ntxawg nkawd lub neej, nkawd kuj ua lub neej los mus tau 86 xyoo. Nkawd kuj ua lub neej sib sib hlub tas zaj tas zog. Thaum nkawd nyuam qhuav sib yuav kiag tau nkaus xwb, nkawd kuj sib hlub tshaj plaws. Tag lub zej lub zos ntawd lawv luag tsuas cav nkawd lub neej xwb, ua dab tsi los nkawd yeej sib pab nrwb nroos, niam pab txiv, txiv pab niam. Yuav ua ib pluag noj dab tsi los yog yuav tua ib tug qaib noj los yog txiv mus dab tsi lawm ces niam yeej tsis kam yuav tua noj, ho niam mus dab tsi lawm los txiv yeej tsis kam yuav tua noj li. Tus txiv los yeej hais tias tos tus niam los txog tso mam noj. Yog tus niam los tsis txog ces tus txiv yeej tsis noj li. Ua dab tsi los nkawd yeej sib sib hlub, ua neej sib pab nrwb nroos. Thaum nkawd ua neej los laus tau muaj 89 xyoos ntawd, thaum ntawd ces nkawd kuj xyov yog Vam Ntxawg, xyov yog nws ntawd yeej tag lawm los xyov yog yawg yeej muaj mob lawm thiab. Ces thaum ntawd yawg mob mob ces yawg thiaj li tau mob tsis zoo li lawm, mob tsis sawv li lawm. Thaum ua ntej thaum yawg yuav mob ntawd, thaum yawg twb mob tau muaj ib ob vas thiv ntawd ces yawg kuj sab laj hais rau yawg poj niam hais tias, Koj niam, wb ua lub neej los laus li no sib sib hlub lawm, ua yog li ne, koj puas yuav pab tau kuv kom kuv tus mob zoo rov qab los, wb thiaj tau ua lub neej sib hlub os? Ces tus poj niam ntawd nws kuj mob mob siab tas zog, nws kuj nrhiav neeb nrhiav tshuaj, nrhiav neeb nrhiav yaig kho tas zaj tas zog los zoo li tus mob tsis tso nws tseg li lawm. Thaum ntawd yawg kuj mob tau muaj xya hnub xya hmo. Yawg kuj mob tau xya hnub xya hmo ces yawg thiaj li tau quaj quaj tas zog rau yawg poj niam me nyuam ntawd. Cov tub cov nyab, cov ntxhais cov vauv thiab yawg poj niam mas nrhiav tshuaj qab roob qab hav txhua nrho. Tej me niam hlob txiv ntxawm tej nyob deb nyob ze los luag yeej mus nrhiav tshuaj txhua nrho. Tsis pom qab yuav hais zaj twg li, nkawd kuj ua neej sib sib hlub ces ntshe Vam Ntxawg lub neej daim ntawv yuav tas, ntshe yawg mus tshawb tau yawg tej ntaub ntawv tag lawm yawg thiaj li yuav mob li ntawd. Ces tej poj niam me nyuam kuj quaj zig qees hais tias, Hnub no peb txiv tau mob hnyav li no lawm peb yuav ua li cas peb txiv thiaj tau sawv rov qab los nrog peb nyob, los ua peb txiv ua lub kaus tooj kaus hlau roos rawv peb nyob rau ntawm no? Ces cov tub cov nyab lawv kuj hais tias, Txiv, thov koj zoo rov qab los, peb mam li muab ib tug nyuj los hu koj plig os. Thaum ntawd Leej txiv los tham tsis tau ib los li lawm. Leej niam los kuj hais tias, koj txiv, zaum no kuv nrhiav neeb nrhiav yaig kho koj npaum twg los cas zoo li koj pheej tsis zoo li, es yuav ua li cas? Koj yuav mus koj tsis hlub peb cov niam tub los? Niam Thaub kuj cev tes tuaj plhws plhws yawg poj niam taub hau thiab tej tub tej nyab plawm ua taub hau xwb. Yawg hais tsis tau ib los li lawm. Ces los rau hnub tom qab ces yawg kuj ua pa qi qawg qi qawg qi qawg li lawm xwb. Kuj txaus ntshai kawg nkaus thiab kuj txaus hlub tas zog. Tej tub tej nyab hlub tas zaj tas zog, ho yawg tus poj niam los yeej hlub tas zaj tas zog. Tab sis mas nkawd ua lub neej los mus kuj ntev niaj ntau xyoo lawm, nyuj twm los kuj muaj coob, qaib npua los kuj muaj ntau. Thaum ntawd yawg Thaub thiaj li tau tag lub neej txoj sia mus lawm. Thaum ntawd yawg Thaub tag lub neej txoj sia mus lawm ces lawv mus hu tej me hauv qhua, tej txheeb tej ze, tej neej tej tsav tuaj coob leej coob tus, coob npaum nplooj ntau npaum tsuag. Tuaj txog ces yawg thiaj li, lawv tua peb tug nyuj xob, nyuj xob rau yawg tua, tua rau yawg, muab rau yawg cab mus. Ho peb tug ntawd ces tua ntiag hnub ntiag hmo rau cov kwv tij neej tsa tau noj. Ho kuj tua ib tug lam npua loj thiab, twb yug los tsis txaus noj, vim tias yawg lub tsev los kuj loj thiab yawg kuj ua neej ntev xyoo los lawm, yawg kuj nrov koob nrov npe. Thaum ntawd tej nom tej tswv los puav leej tuaj saib yawg tag nrho. Nkawd kuj ua lub neej los tau ntev niaj ntau xyoo lawm, nkawd kuj zoo lawm ntau thiab. Thaum ntawd ces nkawd thiaj li tau hais tias, thaum ntawd ces yawg kuj hais rau yawg poj niam, thaum ntawd ces yawg poj niam kuj hu quaj tas zaj tas zog. Tej nom tej tswv los puav leej hais, yog tus dab laug hlob los puav leej hais, vim tias yawg poj niam muab quaj heev dhau lawm. Quaj quaj ces kiag quaj tsis nrov lawm ces ua kev kus rau ub rau no xwb, zoo nkaus neeg qaug cawv lawm xwb. Ces tej dab laug ntawd kuj hlub hlub tshua txog thiab, kuj rub loo tog los nrog tus muam tham, tus muam hais tias, dab laug tu siab thiab chim siab tshaj plaws, pom luag tej muaj txij muaj nkawm, luag sib hlub luag sib tuav tes ruj rawv mus, es koj yawm yij wb ces ua lub neej los txog li no xwb, koj yawm yij tau tag lub neej txoj sia mus lawm, koj yawm yij tau tso kuv tseg. Nyob ua ntsuag tom qab es yuav ua li cas? Tsis pom qab yuav ua hais zaj twg. Quaj qhov hais tias nws mus lawm tsis muaj twg hlub kuv lawm. Tej tub tej nyab los luag muaj txij muaj nkawm, luag yuav pw los luag pw luag, ntsej twb to. Es yus no yus txawm nyob tsis muaj txiv li, es yuav ua li cas ne? Tej nom tej tswv los kuj hais li rau thiab. Ces thaum ntawd yawg quaj, yawg tus poj niam no teb tag ces tus dab laug kuj hais teb tias, ab tus muam, koj txhob xav li cas mog. Xav ntawm koj ib leeg kheej ces koj yeej txaus tu siab kawg. Tab sis mas koj xav ntawm neej ntawm tsav, xav ntawm kwv ntawm tij, xav ntawm teb ntawm chaw hais tias ua lub neej nyob poj nrauj los yog poj ntsuam no, tsis yog koj ib leeg xwb mog, tas teb tas chaw, es so kiag lub kua muag Es quaj ib txhia tseg ib txhia thiab mog, txhob quaj mog. Ces tus poj niam kuj xav li tej dab laug hais thiab kuj xav li tej nam tej tswv hais thiab. Ces tus dab laug thiaj li tau mus hais kiag ib qho mov, hais thiab hais kiag ib uas qho nqaij ntshiv los rau noj. Ces pog Meb Thaub hais tias, Yog dab laug, noj tsis tau li. Yog yuav noj no ces koj pab mus de ob lub kua txob nrad los, hais ib tais mos ntse dej, hais muab qho ntsev rau lub phaj muab rau kuv noj xwb os. Ces yawg kuj noj noj ib noj noj tsau. Ces thaum ntawd ces hnub ntawd ces hnub thib ob lawm. Hnub thib ob tsaus ntuj ntawd thaj tsam li ntawm 11 12 moos ntawd, cov kwv tij zej zog cov txiv qeej txiv nruas xwb tshwj kab kav xwm lawv tuj, lawv kuj tsaug zog tag lawm thiab tseem muaj ib pab tseem ntaus phaib ntawm uas tag ntawd. Ces tus poj niam kuj mus quaj quaj tas zog, quaj quaj nyiav nyiav ces tus txiv ruaj hlo qhov muag muab lub sab tes los plhws zog tus txiv, tus poj niam taub hau, rub kiag los khoov ntshis kiag ntawm tus txiv qhov ncauj ntag. Tus txiv muab kiag ib tee ntshav kiag rau tus leej niam ib sab kaum ncauj thiab ntag. Ces tab mas tus poj niam twb tsis pom. Tus poj niam twb tsis pom ces tus poj niam tseem hais tias, thaum ntawd tus poj niam cia li ntsiag kiag qhov ntawd lawm ces tus poj niam tsum kiag ntag na. Ncaj qha twb ywm los mus puag me nyuam pw lawm thiab. Ces hnub thib peb ces lawv coj mus zais lawm lauj. Zais lawm ces tau peb tag kis xwb ces lawv coj los ces lawv xa zaub xa mov mus rau noj. Tej tub tej nyab lawv kuj xa zaub xa mov mus rau noj, noj noj ces tej tub tej nyab, leej niam hais tias, Tub thiab nyab, nej twb mus mus lawm ces ho cia kuv mus ib hnub ib tag kis os. Ces pog Meb Thaub ntawd kuj xa zaub xa mov mus txog kuj mus quaj quaj nyiav nyiav nram ntxa. Quaj quaj tag ces Thaub tseem los. Thaum pog Meb Thaub quaj ces quaj pom muag nti, quaj khooj ntawd ces yawg Thaub los plhws kiag, yawg Thaub poj niam ntawd tag nrho plhws kiag taub hau ces tsuas hnov plhws taub hau xwb tsis hnov hais ib lo lus qhov twg li. Thaum ntawd pog Meb Thaub kuj tig loo rov qab tias, Ua cas kuv ib leeg xwb ces leej twg ho los plhws kuv, ntshe yog Thaub pob. Ces tus poj niam ntawd kuj ua ib siab ua twj ywm ntsiag to los lawm. Muab kiag cov zaub cov mov tso plhuav ntawd ces tig loo rov qab los lawm xwb. Thaum nws los txog vaj txog tsev ces tau muaj ob lub hlis tom qab xwb ces tus poj niam kuj tau mob lawm. Mob mob ces lawv kuj kho kho tau zoo thiab. Tab sis mas tau rau lub hli ces lawv kuj tos lawv txiv los tso plig. Kuj los tso plig tag ces mus tau muaj ib vas thiv tom qab xwb, ces tus poj niam tau mob lawm lauj. Thaum tus poj niam mob ces tus txiv twb los ua npau suav rau tus niam tias, Koj niam, hnub no kuv mus ua tau zaub tau mov tau nqaij tau hno lawm, tu tau qaib tau npua coob coob lawm ces hnub no kuv yuav los tos koj, kuv yuav los coj koj nrog kuv mus nawb. Mus ua zaub ua mov, mus ua tshais ua hmo rau kuv noj. Ces pog Meb Thaub thaum ntawd pog Meb Thaub npau suav xwb, tab sis pog Meb Thaub kuj hais tias, Ob, koj txiv, yog tias koj los tos lawm ces pais los pais los mas. Ces thaum ntawd yawg Thaub thiaj li tau mus tau rov qab lawm lauj. Yawg Thaub twb los hloov tau me Thaub tus ntsuj duab ntsuj plig lawm. Ces muaj ib hmos, tau muaj ob hmos peb hmos tom qab xwb ces yawg Thaub, thaum ntawd ces pog Thaub nyuam qhuav ua hmo noj tag nrho, vim tias pog me Thaub mas yeej nquag nquag tas zog, tej tub tej nyab mus liaj mus teb mus ub mus no, rov qab los txog vaj txog tsev ces pog me Thaub yeej ua tau tshais tau hmo txhua txhua hmo tos lawv los noj. Noj tag ces kab tias ntawm thaj tsam ntawm 7 moos tej xwb, tej hmo 8 moos tej hmo 7 moos tej xwb ces niag lawv twb noj hmo tag lawv twb pw tag lawm. Ces pog me Thaub nyuam qhuav mus pw zoj xwb ces ua cas hnov cua tuaj ntxiag ntawm phab ntsa, ces tus poj niam yeej hnov ntsoov los mus ntag. Ua cas hnov cua tuaj ntxiag ne? Ces tseem hnov yawg Thaub tseem hu tias, Koj niam, hmo no kuv los tos koj mog, kuv los tos koj es wb pais na. Ces tus poj niam mloog zog xav zog, Ub, tsis yog neeg hu lawm, no yog ntshe yog Thaub los hu lawm. Ces pog me Thaub tsis kam nrog Thaub tham li thiab. Ces pog me Thaub pw tsaug zog lawm, kauv pam taub hau pw tsaug zog lawm ces ib pliag pog me Thaub tsaug zog ces yawg Thaub mam li ua npau suav rau tias, Koj niam, kuv twb los hu hu koj thiab mas tsis hnov koj teb, ces koj tsis kam nrog kuv tham. Tab sis mas txawm li cas ua los txij nkawm nyob sib hlub li koj thiab kuv no wb ces tej zaum hnub no kuv yuav coj koj, tej zaum hnub no kuv los hais koj kuv coj koj nrog kuv mus nawb. No ces pog me Thaub thiaj li tau teb hais tias, Koj txiv, ua li los ua li los mas, es koj twb mus ua tau vaj tau tsev lawm los? Kuv twb ua tau vaj tau tsev lawm es twb tu tau qaib tau npua tau mov noj no ntau lawm. Es kuv los no ces los tos koj mus nrog kuv nyob, tos koj mus nrog kuv noj xwb os. Ces thaum ntawd Thaub thiaj li tau mus lawm. Tus poj niam hnov los ces tus poj niam hais tias, Ub, cas hmo no yawg Thaub los hais lus li ntawd rau kuv ne? Ces tau muaj ib hnub tom qab ces pog me Thaub mob lauj. Pog me Thaub mob mob lawm ces mob mob ces pog me Thaub tuag thiab lauj. Ua ntej thaum pog me Thaub mob ntawd ces kuv ho tau mus tab laj los. Thaum kuv mus mas kuv tuaj mus thaum uas 10 moos, thaum uas 12 moos no na. Thaum 12 moos no ces kuv twb tuaj mus tab laj lawm ces 4 moos xwb, yuav kaj ntug ces kuv twb, thaj tsam ntawm 3 moos tawm rau 4 moos xwb kuv twb tig rov qab los lawm. Kuv los caum tau ntawm lawv qab zog ntawm ntawd mas nce nce toj lawv lub zos ntav toj na. Los txog ntawd ces kuv los dhau plaws cas yawg Thaub cas pheej ua ntej mus kev nruj nrheev rau pem ne. Kuv txoj kev tsheb los phem phem tas zog, kuv thiaj li tau maj mam mus maj mam mus. Kuv mus mus ua ntej pem toj ces kuv tseem xav hais tias kuv tsis thauj dab tsi thiab ces tos Thaub los kuv thauj Thaub soj no. Cas kuv tos Thaub los zov peb ruam los txog ntua ces kuv tseem, Thaub, koj mus dab tsi los? Thaub tseem teb kuv hais tias, Ub, koj mus dab tsi los me tub? Kuv txawm teb tias, Ub, kuv mus ncig tab laj ua si los xwb os. Kuv mus yos yuav khoom na mus txog thaj niam muaj kuv thiaj rov qab los. Es koj mus yuav zaub los koj mus yuav dab tsi os? Kuv pais yuav zaub coj los muag thiab yuav ob peb pob zaub coj los noj na. Thaub tias, Ces kuv txawm hais tias, Thaub, no koj laj mus taw ces los kuv thauj koj wb pais os. Koj mus koj, kuv lam mus kuv ko taw xwb los mas. No ces Thaub tsis kam caij tsheb cav ces kuv txawm tias tib kab teeb rau Thaub niag lub niag teeb nyem cig liab pluj plis xwb. Thaum ntawd mas tseem tau cov roj teeb uas ces cov teeb nyem ntawd, kuv tib kab teeb rau Thaub ces ua cas qhov ncauj mas ua npuas thi, tej me qhov ncauj mas nws thiaj li tau, tej niag qhov ncauj o w li ncauj mas tuab npawv ho li muag o w ntsuab xiab xwb. Ua cas kuv kab leej teeb saib ua cas hnav cev ris tsho laus, tsho dawb paug ntawd, nrig pam nrig ib tug pam ntag. Thaum ntawd kuv lub siab, ncauj tsis hais lub siab xav zoj tias ub tsis yog lawm. Ces yawg hluas ntawd thiaj li tau hais tias, Thaub, nce koj mam li lawv qab kuv ua ntej na. Thaub tias, Pab mas pab ntej, kuv los saib pab meb thaub es kuv los zoj ib pliag xwb kuv thiaj kuv yuav rov qab thiab os. Ces Thaub thiaj li los tos Thaub los coj pab meb thaub. Ces tau muaj ob hnub tom qab ces pab meb thaub tuag lawm thiab lauj. Pab meb thaub tuag lawm ces yawg thiaj li tau coj pab meb thaub mus lawm. Thaum pab meb thaub tuag no ces pab meb thaub kuj hais cov, lawv kuj hu cov neeg cov tsav tuaj, cov tswj kawb kav xwm lawv kuj tuaj coob kawg nkaus li, cov kwv tij phooj ywg lawv kuj tuaj coob. Tuaj tha tag ces muab pab meb thaub zais tag lawm. Ces tau muaj ib ob hlis tom qab ces pab meb thaub thiab yawg Thaub uas nkawd kuj los ua npau suav rau tej tub tej nyab tias, Hnub no wb pais na me tub na, nej nyob es nej sib sib hlub mog. Sib sib hlub es tsis txhob hais tias ua lub neej yuav sib cav sib ceg os. Ua lub neej sib hlub mog. Niam wb pais lawm es nej mam nyob na. Nyob es ua lub neej yuav tsum koom tes ua dab tsi yuav tsum sib sib hlub os li thaum koj niam wb nyob na. Thaum koj niam wb nyob es wb sib sib hlub es wb yeej tsis sib cav sib ceg, yuav tsum ua daim iav rau teb chaws tso mog. Ces vim tias tos niam thiab txiv tau ho tau hais li ntawd los niag tub niag nyab pheej sib ceg tas zaj tas zog thiab. Es khub niam txiv ntawd kuj pais ua neej mus lawm, kuj nkawd khub niam txiv kuj sib raws, kuj sib tos tau mus lawm thiab. Ces kuj tso tej me tub me nyuam nyob ua ntsuag tom qab, tej tub tej nyab tej ntxhais txheeb leej txheeb ntxwv, tej ntxhais tej vauv lawv kuj tuaj txog los kuj tsis pom qab yuav muab leej twg hu ua niam, tsis pom qab yuav muab leej twg hu ua txiv. Tuaj txog ces kuj nyob nyob ces kuj tu tu siab tas zog, kuj tsis pom qab nyob li na. Es ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua txhua leej txhua tus, hnub no kuv zaj dab neeg no tej zaum yuav los xaus li no lawm. Es vam thiab cia siab tias nej cov ua niam ua txiv leej twg yog tau mloog lawm ces thov pab mloog rau yav tom ntej na, sawv daws nyob zoo.